Di so lahi kpuɣili tima. N yuli n booni Abdullahi Zabaɣa. Mani nyɛ GFD leader. GFD maa gbunni nyɛla Ghana Federation of Disabled. Di laɣimla nandaamba zaaha binshɛɣu din gbali GBU, GSPD, NAD. Ti lan zaŋla shɛba pahi ti zuɣu bɛ ni nyɛ albino. To yɛn zalila nandaamba maa zaani ka deei pin shɛli Gushiɛɣu Municipal Assembly ni zaŋdi tiri ti maa. N mi yɛn lola alikauli zaŋ ti Municipal Assembly kamani bɛ ni yɛli ni shɛba kɔhiri li maa. Shɛba yi kɔhiri li di yɛn yila Assembly maa sani. Di yi niŋ ka nandaamba toondaannim deei li zaŋ ti ba, bɛ ku tooi kɔhi li ti nyaaŋa. Dama ti mi zaɣ yino kam zaa ha yinsi ni nyɛ shɛli. So di m mali tahima ni pin shɛli din ti ŋɔ maa yɛn nyɛla alibarika zaŋ ti nandaamba dibaa bamdi Gushiɛɣu Municipal Assembly nandaamba zaa ha. Ka n lee yɛn suhi ka lee zaŋ dimbɔŋɔ maa n zaŋ yiɣisimiin kukoli ŋɔ ŋme kuŋ ti Assembly maa. Yɛlimaŋli, yuuni ŋɔ bɛ daa zaŋ ti n kpɛhi pukparigu ni bee ti ni maŋmaŋ n daa bɔri ka kpɛ pukparigu ni, di nyɛla alibarika. Amaa bɛ ni di niŋdi Assembly meeting presentation, n di wumya ka MC yɛri bɛ ni ti shɛba binkɔbiri shɛm. Livestock, ti gba bɔri ni ti kpe nimaani, ti bi bɔri ni ti bela mɔɣu ni kɔŋko, ti bɔri livestock maa. Di zuɣu n yɛn suhimi ka yɛli Assembly maa hali planting for bimbo animal rearing maa di yi kani, amaa ti 2% maa yi kana, bɛ ni kpaŋ bɛ maŋa ka ti ninvuɣ pihinu bee ninvuɣ pihiyɔbu kpe livestock project ni. M ba Zabaɣa, ka saɣisigu dini ka a yɛn zaŋ ti a nandaan taba? Di baa bahindi bɛ ni zaŋ nandaan tali n-lɛbi chɔɣinsi ka di ŋmanila bɛ yihirila bɛ maŋ daadansili ni. Yɛlimaŋli, kamani MC ni pun yɛli maa, nandaan tali pala chɔɣinsi dini ka silimiinsi yɛli disability is not inability. So n suhirila m mabihi bɛn nyɛ nandaamba zaaha. Yɛlimaŋli, shɛba beni n-deeri pina maa, amaa ka ka ti laɣiŋgu maa puuni. N suhiri ba mi ni bɛ kamina ti kpe ti laɣiŋgu maa puuni ka ti chɛ a bi baŋ nandaantali ni nyɛ shɛm. Nandaantali pala bala malibu. Nandaantali pala chani suhira. Nandaantali, kamani kundi ni yɛli shɛm la, Let no man despise thou you. Di chɛ ka so lihi ʒiɛm a ni be shɛm, amaa chɛ ka a biɛhigu wuhi sokam a ni nyɛ so. To di zuɣu n suhirila nandaan shɛba di bahi bamdi bɛn yɛn deei li zuŋɔ maa. Man pala ka n zala bɛ zaa ni n-deei, amaa man pun deegi n dini ka mani n yɛn nya shɛli kpe ŋɔ maa, amaa bɛn yɛn deei maa, bɛ chɛ a di nyɛla alibarika zaŋ ti bɛ maŋmaŋa n-tabili bɛ daŋ. Bɛn mali bihi la, bɛ chɛ a di sɔŋ bɛ bihi ka bɛ chaŋ shikuru. Ti poya ka paɣi.